Kasano kami pa itan iti anak ko, nanang. Pinanawan na kami ti amana. Ala, di ka nagsagit, Judy. Di mun sangitan ti awan serbi na nga ama ti anak mo. Ti anak ko ti pampanunutek. Kaasimat, awan madakkelan na nga ama. Kanyat mabalin mo ngay, no talaga nauman ka na kayo. Nakasapol siguro manan iti sabali ang babae. Talaga ang babae, roday jay alalaki. Nanang, Malala, di ka madanagan. Taaginggat ka ba ilak, tumulong ka na kayo, iti anak mo. Saan kayo abay-bayan? Kat ag tinulong ta, anak ko. Juday, agrubwat ka. Rubwatam ti anak mo, tamapan tayo ijay ili. ni, anya taramidan tayo ijay ili. Umay naktulungan nga aglako ijay pwesto Tasabado ita. Ado ti aggatang no kastoy nga aldaw. Imbag no saan nga agpapaanawa ti anak ko ijay. Ay saan? Tada tay basit pagay ayaman na ijay. Adda tamot amang bantay ken kuana. Nanang, Di ka kadi agsadot-sadot. Masaapol nga aggaget ka. Tani, agmay-may sakan amang biyag iti anak mo. Pinanawan na kayo nga rodon ti ama ti anak mo. Uray ko man umangted iti suporta ti ubing. Agam saan met. Takasano, nagadumot ti putot na suportaran na. Hanggang malala, baybay amon day at tao. Nalan, agrupot kayon. Tapno makaado tayo, anak ko. Noon napaturog mo ti ubing, umay naktulungan dito yun Oy, Judy! Na, maturog ka matad! wakaturturog ak nga ron, nanang. Ay na, bigbigat ngam kasta ti jar mo. Ay na, bumangon ka dita, tao may naktulungan nga agikilo kadagiti nateng tani, ado ti aggatang. Uwan, nanang. Sagmamano, ti may sa kilo nito yung okrama nang. Ay, 30 day tamay sa abandel, sir. Manuti alain nyo. Sige, ikan na kiti upat a bundle. Sige. Mabitlaing, sir. Nanang, anya taramidak. Ala, tulungan nak amang ibalkot itigat-gatangan ni sir. Ay, madamot napintas sa balasang akanwa manang. Anak mo? Owen, sir. Anak ko. Sige, agsubliak to manan. Manipunita, dito yan ti paggatangak itinateng. Ay, nagmayatan, sir. Nagngmaw, jay imbagada jay alakay, anak ko. Agsublinto ka numanan, nga umay gumatang itinateng alako ta. Wen, nangag ko, nanang. Ay, mayat sakit to'y blouse ko ita. Ha? Anyat kayo ti asawan. Magbagay ko nga minto'y blouse ko ita, anak ko. Iso nakayawan siguro day jay alakay. Ha? Madlaw nga ada kabailan na itibiyag, anya. Wen nga ron. Asino nga taday jay, kan taga ano? Diyak man abo. Taga dito'y mula siguro, Takunana mo't nga agsublin tumanan. O di kayat naasawan day ta. Asinaglaang tibalay da dito'y. Sapain ta ti umayagla ko no bigat wine. Ta abagan no agsublimanan day jay, anak ko. Sa bali tinadlaw ko kuana ka. Kaslata sa bali akayat naasawan ti panangis-isem ken panagkit-kita na kanya. Ha? Agkrasamot kanyang day jay alakay. Agraraman kayo mo. Tila ibagbagayo. Bakbakutan kayon. Imposible mo't Ay, tawon ko laang ti bumakbakat, Judy. Ngam no tilangak, ubingak pay. Nalalaingak tupay nga agporng mangam sika. Feeling yu laang day tananang. Assuming kayo mo. Hello, good morning, manang. Ay na, kunak
Dupay kita masapa ka nga umay makitsenda ita, sir. Good morning, met. Wen, ta umayak gumulpi itila ko yung anateng. Ay, wen. Apay, kasla awan met kaduamita. Ayan tayo napintas nga anak mo nga eh. Sumarunudan to iti anak na inton madamdama, sir, ta aglabapay ka no. Ha? Anak na? No kasta, adan asawa di napintas nga anak mo, manang? Naganak abalasang jay anak ko, sir. Ta pinanawan tinakasikugken kwa na. Kasta ka ni. Agsubliag to nga rod no madamdaman niya. Ta inakpay gumatang iti ikan di tabanger. Sige lang, sir. Awan problema. Agsubli ka, Urayin ka, sir. Okay, manang. Gusto to no adan jay anak mo. Sige, sir. Kaya man si Naglukod. Jay sa mo anak ko ti kursunada na. San samot asya. Napintas mo to'y blouse ko ita. Sabong-sabungan, kan fitted. Nagseksi ak nga raw iti day to'y asuot ko. May mayat mo to'y blouse ko ita nga medical man. Medyo pinuskol ko pa iti lipstick kan pulbus ko. Hey, sapay kuma, taatap ko laang day to'y. Sapay kuma. Tasyak, ti kursunada da ijay alalaki. Hello, ading lapsat. Da kayo matgayam, sir. Naimbag ta na uray kamot lang, ading. Adaytad ko ken ka. Atoyo, nag-grocery ak ngamin itay, ket inlakaman kayo iti anak mo. Kastamatan ka ni nanang mo. Ala, apay nga ikanda kiti kastoy, sir. Nakababain. Nasawa ngamin ti inam kanya, sitwasyon nyo iti anak mo. Pinanawan na kakano, tinakasikugkan ka. Putno ka di? Uwan nga rod, sir. Nakasagana ak amang tulong ka na kayo nga agina, Judy. Ngamin, agayataken ka. Ha? Mamatyak launay ngamin, ti ibagbagana. A love at first sight. Ay na, pasensya, sir. Ay, napaanak lang nag-CRB8. Nagsubli ka mo gaya man. Anyat ka tangam, sir. Nagsukat kay manananang. Nangalaan nyo di tabado yung. Ay, di mo mo't ipadlaw, sir. Anyat gatangam anateng. Apay, di ka malamin di tabadom manang. Nalameg ti panawon nita, ngam nakatsyub ka laeng. Ay na, dagaan yun nakot. Ay kan, nairwa makun iti kakastoy a klase ti badong, sir. Kasta? Sige, manggulpiak nga ron iti lakoyo anateng. Tapno maibos adagos ti lakoyo. Ay na! Thank you, sir. Anya nateng tigulpin nyo, sir. Mabalin ka di, madamdaman ton. Awisag ko mabiit to'y anak mo. Tayin kami mangan iti restaurant. Apay, siyak ngay, di nak-awisan, sir. Ha? Akit sika ano umay ka manang. Awan problema. Umay kalata. Sige nanang, da kayong timapan. Tasyak dagbantay di ti pwesto. Sige nga, Rod. Ala, duatan amapan mangan iti restaurant, sir. Ta itik outan talaangan ti anak ko kan ti apu ko. Ha? Ay, si kalangan tiagbate. Tabantayan pa'y laang ti apo ko manang. Ni Judy, ti kayat ko akadua. Itay pa'y lang di kay matagtagari. Apa yan? Nakamisuot kayo pa'y. Kaslada kagurayo. Kahit, at yan ngay tinagsarsaritaan nyo, iti dayjay alakay, Judy. Ay, agar-aram nga rod nanang. Anya? Kunakman no siya
siyak ti kursunada na. Siyak nga rod ka no. Nagloko day jay alakayan. Impurpur maak pa'y iti husto. Gamsi ka mo gayam ti pagbawigan na. Agam mala. Jak ipilit ti bagay. No talaga di na kayat. Ti importante. Sika tinagbawigan na. Baknang day dya alakay nanang. Wow, madlaw nga ron abak ng anak ko. Adda ka no business na. Naglugan kami iti nagpinta sa lugan na. Aya? Ay na, mayat nga ron anak ko. Aklonem nga roden. Ta sigurado, pumintas to ti biyagyo nga agina. No iso ti pakiasawam. Huray lakay ditan, basta nabsog ti bulsana, ta sigurado, di kanto agbisin, iti sidong na. Pampanunutek nga rod ti masakbayan ta anak ko nanang. Nagkari ano iso ti pakiasawa. Ipaay na kano amin nakasapulan mi nga agina. Ay, mayat nga rod no kasta. Ay na, di mon ibaybayag ti panangaklon mo kankwa na anak ko. Tama nga no makabirong iti sabaling armon na. Sige nga ron. Aklo na kun mo sumaron nga agkita kami nanang. Oh, thank you, Judy. Di na kong pinarigat na nag-aram kan ka. Basta tay nagado akarim kanyak Marco. Di na kami baybayan iti anak ko. Ipaay mo amin ang kasapulan may. Wen, pag-analak to ti anak mo, aging ga iti kolesyo. Agyaman nak Marco. Okay, kasano? Agawin ta ni Jibalay may tayam ab mo kay ti anak ko. Ang mga no di na kaya taparakan ka ngay. Suportado na jay ti anyaman na pangedeng ko. Isong awan ti rumbay nga pagdanagam. Ala, saysaya atom nga rod ti panakilangan mo kan ni Marco, Judy. Di mo sayangan day tagundaway, taman manon ti kasta. Nagbalin kanton nga instant back nang nukas ano, tabak nang jay pakiasawa. Wen ananang? Uray, medyo nasakit para kanyak. Medyo matudok basit to'y puso. Taninamnamak asyak ti armen ni Marco ang inkarigatak nga inaklon ti amin. Ta ipagpagapok nga ron iti apo ko. Ay na, bakit kayon? Kastapay lat pampanunutan nyo. Ipapuso yun kanyak ni Marco. Ay na, di mo man matsang ka ulit nga ipagbagaday ta bakit? Ubing pa'y nga ron tirik nak mate. Ha? Isu ano, adagaram kanyak akas kan ni Marco abak nang ay, aklo nag-adagos Judy, sweetheart, is only Floro nga anak ko. Floro, iho, is only Judy. Tiyak balin na may kadwa nga inam. Naimbag nga orasyon, nana. Ha? Ay, di nakawagan iti nana, tagkatawunan tala siguro. Nana, kunak ta nobya nakakat nga rod ti amak. Ha? Uwan mo't nga min, Judy. Mamapay kit di ko ba, tiyawag na kan. Ay ko, isan pa'y lang Marco. Ta saan tapay mo't nga agasawa. Sige nga rod papa. Nana Judy, panawan kayon, tanda pa'y papanak. Sige, iho. Baro pa'y day nga anak mo, Marco? Wan, awan pa'y matiyam amo na ang nobya na kanyak. Apay nga tangay ka nagtaarmot. Wano napili iti babae nga arman na. Yak amo iti na anak ko. Aglaklakay samot ten na baro. Angam, kasla man nagbabain mo't ngamin. Di nan samot ang mo tagaram. Sayang di kinataer na no agbaak. Ay ket, makaamo mo ten ano, kaya't natagbaak. Yak mabalin na pilitin ng mga sawa, no talaga di na pa'y kayat. O anya, sweetheart, itulod ka ni Jibalayo? Maturugak sa dito'y balay yun, Marco? Sigurado ka? Ang mga no sa pulin na katianak mo? Saan? Tadamot ni nanang ko akadwana?
Alakad, makamukha nga ron, Judy. Floro, inyagan kay tigatas mo, intimplaan ka. Ha? Ay, agyaman ak nana. Mabalin ka di. Di nakawagan iti nana tao bingak pay. Agkataunan talang. Ha? Ay, kwa? Pasensyakan, ngam respeto kla dayta. Ta nobya nakakat nga rod ti amak. Basta Judy kunam kanyak, Floro. Aywan, madamag ko man lang. Awan ka di pa'y plano ang mga asawa? Ha? Eh, Madlaw ama nagbabain ka, Floro. Siguro, mabain ka nga agaraman niya. kwa? Amom, awan maalam iti bain-bain. Pagbalinan na kalaabaak day ta bain-bain. Sayang ti kinataer mo no di ka mga sawa. Masayak ti bukot mo, wen? Saan, Judy? Amang ano makita na kani papa. Kat anya pa ti panunutan na. Di ka madanagan. Nakaturugan ti amam. Diyak pa'y ngamin makaturog. Iso arimwarak pa'y laan. Ha? Ay sus! Ado ti lami isti bukot mo Mabit lang, wen. Inakalaan tay lana. Ta iso ti pang masahik kan katane. Ado ti lami isti ti bukot mo. Ha? Kaya't maamasahiyak ti bukot mo? Ay, kat makaamo ka, Judy. Nanang, uray sublatan yun san ni Marco. Sublado na sasawab mo. Diagayam kayat tila kaya pakirelasyonan. Wano pakiasawaan. Diag kayatan ni Marco. Sinakon. Anya? Apay ngay. Sapay inaklon mo. Inaklon mo pa'y kat nga rod no sinaamot lagayam. Kamamiris ko mga minadyak gayam kayat tila kay. Anya? Ay nagluko kan. Kad naimbag ano kayat nak ni Marco? Ubing samot ti type dayjay. Kat ilakad kayo ano kaya iyo. Ibagak ta ibawing nakada kayo ti panagayat na kanya. Kasanod no di nakayat. O di sayang ni Marco. Imbes mayat ko man ti biyag mo kan kwa na. Di kay madanagan. Baknang matlaang ti pakiasawa akto. Ngam ubing nga dayo ngam ni Marco. Di na kumamat sinaan na, Judy. Ayan niya kamatin. Pinangnamnaman naklakadi iti awan. Sorry talaga Marco. Saan kagayam ngay ayaton? Apay nga ron ngay naklunak. No sinaan nakmatla adagos. Sana bale. Saan tapay mo't ang nagkasar? Limit ado nagiti arapapta. Ang kasarta, kalpasan na. Agi patakder tayo ti sabali abalay tayo iti anak mo. Saan nun? Lipata mo day tang arapaap ta, Marco. Sorry talaga masapol nga agsinatan. Kano kaya mo? Ibawing mon kanina ng tiriknam kanyak. Ha? Nabayagan a crush na katinak. Isulangan ti pakasaram. Agyaman naktapinatgam ti awis ko, Floro. Apay ka di, Judy. Ano di ko na mapagsaritaan ta? Kwa, amok ngamin aman nagbabain ka, Floro. Amok kayat mo matan ti maadaan iti nobya. Saan? Ha? Ang sakbay na. Kaya't ko pa nga ibagaan nagsina kami ni iti amam. Kat nawayaak manan ita. Ha? Apay nga yan, nagsina kayo. Sininaak ta. Sabali ti kayak ko. Ha? Kat tangay mabain ka nga agaram. Siya kung tagaram kan ka, Floro. I love you. Apay kasta ti bagbagam, Judy. Amok nga damo pa nagustom kanyak. Aminam day ta. Tanadlaw ko day taken kay di damo ta tinagkita. Ha? Kwa? Please, Floro. Aklunan na kun, tay kasar na kun. Ay ayatan ka. Sikati kayat ko pakiasawaan. Saan ajay amam? Nana Delia,
nobyo ni Judy nga anak yaw. Nagsina da gaminin, balasang ko. Anya? Ay la, nagbit mo tayo. Kaano la idi naadaan da iti relasyon? Jakman amo iti dayjay nga anak ko. Sapay baknang sa kanujay lakay anubyo na. Uwid nga rod, ngamay. Jaka mo iti dayjay a Judy. Agala ala ti panunot na. Di mo't umuumayan ni Marco ijay pwesto adakaw. Napasakitan sa ngamin iti husto. Umay tumutla ang dayjay nanang. Sana balay tayong bagakidikan kwa na akrasyo. Patya kasarungkaran na kay to dayjay. Sinayang mo ti gundaway, Judy. Imbes abumaknang kan pinalos po sa mat. Di kay ka di madanagan. Tabak ng malaang di mga sawan to kanyak. Oh, asino day taaya? Basta, mamuan yun to. Ibagak tuno da kami, nanang. Hay, ading. Ha? Ay, mabigbig kayo, asar. Ta kayon samot tay nobyo idin ni Judy. Akaaruba may iti pwesto na dito'y palingkay. Well, siya nga rod. Diya akong gumatang lita pwesto na tayo nalilaw nakmat da dya, Judy. Ha? Dito'y pwesto, ti kayat ko apaggatangan, ading. Ha? Ay, mabalin latasar. Damag ko, balo ka. Pudno ka di? Ay, Owen, sir. Awan pa'y nobyom? Narigat ti pa nagbiag itan, sir. Jakon makiasawa. Mabalin ka diti, agarem ken ka, ading. Kursunada ka ngamin. Ket agbirbiro ka kitya sawae. Tay napudno a babae. Saan amanangan lilaw? Damag ko ngamin anasingpet ka kano, ading ko. Ha? Ay, dayjayan ni Floro. Rimwaran manipod di tayan tinegosyo da. Surutak man. Kasaritak manan. Ay, papuskulagan ti rupak. Tapno matin nagtirik nanan kanyak. Oh, nabayang kakadin nga gururay, honey. Sama to na yan. Sige, mapantan ni Tente Kotse. Ala, Okay, honey. damag kayang karelasyon na. Hani na dayjay. Pada na mo't lalaki. Bading nga ta ni Floro. Anyat pampanunutom si ka Judy. Ay, jay lalaki amang ikasar ko makanyak Napurnada mo, nanang. Anya! Anya nga, di sinayang mo ni Marco. Ay, agsubli ka ken ko na. Ibagam nga urnusen yun ti amin kada kayo. Jakmut ngamin maura yun asarong karanak. Ken sabali pa yun, ti paggatgatangan na itinateng. Ijay kaabay ta pwesto. Kababain samot. Tiamok ngamin ka kayat nak ti lalaki kayat ko pakiasawaan. Saan magayam? Kunak naman nagbabain laang. Isu nga awan nubya na. Isu asyak ti nagparik na kankwana. Ay, pada na magayam alalaki ti kaya na. Nanadilya, umay kayon to inton kasar ko Ay no kasta, makiasawa kan balasang ko. Sino nga iti pakiasawaam? Ay, ni Marco nga ex-jay anak mo, nana. Anya? No kasta. Kababain man nga ibaga, nana. Day tati agpaiso. Awan mo ti plano ka mga klon kwa na iday. Ininot mo ten, natin nagtirik na kwa na. Isu nga ita, ikasarnak ka noon ni Marco. Ay, nagkasat ka meten balasang ko. Alakit, congrats Nukulada nga awan, di ka makawawa? Judy, apay ayang nga ung-ung tamanen ta anak mon. Ay, kasano? Sana makawawat. Ada nga mini pagpagatang na kawan ngor may gatang.
Ay, si kantumot ngamin. No di mo kumasinninaan ni Marco, sika kumaitan, tinapintas tibiyag na. Huwag nga rod Nakapapal jakin kuko iti kabay tayo apwisto. Nagmayatan ti biyag na iti sidong ni Marco. Diyay lagpas pasyar tararamidon da. Sika mo ngamin. Di ka nagpampanunod. Nala, baybayan yung tinapalabas nanang. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat Tulungan dakit di nga agdiskitar iti kwarta nanang taga-brodak man. Bantayan nyo ti anak ko. Tay karigatak ti manggad iti sabali apagilyan. Manang! Biyana! Kita eman, to'y blouse ko nung pagbagay ko badlaang anak ko. Ni, barbaro man tabado yun. Nangalaan nyo nga'y. Wen, maya mo, bagbagay yun nanang. Oh. Sabong-sabungan. Ay, regalo man jay amamon anak ko. Talo dagitoy. I love you kano. Aday jay balay jay dua. Kastoy matlati style da agam sabani kolor. Aya, ay naimbag man. Umapalak man nun. Kukuha mo jay may sano kayat mo anak ko. Saan Regalo nga rin ni tatang kada kayo. Alaki din. Kukwayo tayo jay nanang. Ketapno saan ka nga umapapal kanyak anak ko. Ay, nagdungo talaga ni tatang anya. No kaano alim makay. Isumati pa nagbalin na nadungo kan nalailo kada kayo. Wen nga ron Agam, sigud mo't kit din ang nalailo kan nadungo jay amam kanyak. Kimaro lahita. Ay, imbag kayo pay. Angam siyak ngay. Apa ay, saan ang nadungo ni Ramil ken kaaya anak ko? Anya mo day jay ngay. Di nanto pa'y malagip ti birthday. Kan uray ta anniversary may, di na malagip. No jak ipalagip, awan Na, apay nga tangay. Dinala tol-tola dun jay amam, nakaswi-sweet una ikanyak. Lab na labnak ni tatang mo. Win nga ron, nadlaw ko mo day tananang. Angam kaslaki maro ti kinalailo na italim makayan niya nanang. Ahon permi Grabe nga ron no kwa. Siguro, no agbinula nakpailaeng, madyan ka pa'y anak ko. Anya? Sorry, Elpidia ha, sweetie. Wen, medyo naladawa ka nagawid ta. Nag-meeting kami at drivers. Ganayon mo ti pa nag-meeting yun, narding lakay. Wen nga ron. No maminsan, kasladyak kayatan ti umatindar iti meeting. Ang mamulta ka nung amin ti saan na makimeeting. Anyalat pag mit-meetingan nyo aya. Kumkumpurmi Ay, wait. Ada in-take out ko akanam, sweetie. Anya, sabay nagluto lakay. Nangan kami ni Tirwar. Iso nga in-take outan kamutin iti kanam, sweetie. Ala, umay kanta mangan karwag. Tayo paboritong nga adobo na ita. Kan ada pa'y pansit, kan siupaw. Kan ingkatangan kay tinapudot a pandesal. Ay na! Nag-iibasin. Alaga ron. Agkape ka nga ron bayat ti panangan ko. Tapno adda ka duwag. Ay, katuwan Jakmat kayat nga awan kaduam amangan Subuan ka pa'y no kayat mo, sweetie. Saan? Narabos kamot narding. Kislamot kakaskasartan no kasta. Ay, kat mabalintamot nga isublay, tinapalabas sa bakit. Hindi kakaskasarta pa'y lang. No kayat mo, mapantapay ag honeymoon. Anya? Sahanin, sayang ti kwarta. Ornungan talaangan apagkatang iti maintenance ta. Mare Elpidia,
Nakita kayo iti agsapakan ni pare Narding Mayat mo ti kakapyan nyo iti paraangan nyo. Aginggin nantil kayo, mat. Muna yan. Pasensya kan, Mari. Saan mi nga igagagarakan nila kay tikas jay at charme. Talaga lang kami na very sweet jay asawa. Ay, makapaapal kayo nga raw. Tauray bakit kan lakay kayon ka nalailo kay latay titunggal may siya. Ada iti lalaki day tamare. Isuda ti mangdala iti dayta. No nalailo da kadagiti asawa da, naragsak ti panagdenada. Imbag man ta nagtalina ti kinasweet ni pare Nardeng. Angam ni kumpare main na. Idilim makaya nawanan. Nagkupasan ti kinalailo na. No idi ka bambanwagan may nawan makunak keng kuana. Ta talaga a very sweet mat Ti kaya nakatipilaklat ta keng kuana. Ang may tangay ultimo pagidaan dandanidinan kaya ti makikaida kanyak. Aya! Saan mo't nilakay ko? Kadno nakaara ko platakanyak iti agpatpat na nga uray nakadagdagaan. Aya? Ken kadarumwar iti agsapa amapan agpasada. Ada goodbye kiss na. Ken no sumangpat umagaglata. Ay, nagmayatan. Man-mano ti kastamare. Oray lakayon ka nalailo latta. Yuwin nga rod, Mari. Iso makunak swerte ak iti asawa. Siyak siguro ti kagasatan abaket dito'y Pilipinas, Mari. Anak ko, kitaem ka dito'y relo. Nagpintasan ka di. Ni, nangalaan nyo di tangay. Ginatang yaw. Ay na, regalo jay amam kanyak iti kalman. Narabian nga minasimang puti iti kalman. Tanag-overtime man nagpasada. Iso rinigalwan nag-itirilo ka. Ay na, nagmayaton. Talaga mo ni tatang papaapalandak manon. Saan mo't? Ibagbagak laeng mo't. Proud ak ngamin ijay amam, anak ko. Win nga rod, kukwaklatan ati umapapal kada kayo. Ala, bay tainton sumaro no, ibagak, tailak aman na Ay, saanan nanang. Oh? Isupay mo tapaggastusan da. Kabaulak mo ti gumatang iti gamit ko no kayat ko. Ti kayat ko kumangarot ko tadamo mang regalo kanyak. Regalwan na kumamo di manugang yung ay, awam lalailuan na. Oh, anya palat kukuam ngay. Mangan kamot ten asam ta. Di mo pa'y mo ikan ti platok mo titiin na po'y mo. Talagang awan lalailwam, Ramil. Apay masapol? Kabaalam mat ti aggaw iti kanam. Awan pa'y lalailwam mo. Anyat mapaspasamakan ka aya. Apay akasta ka. Sigod mo't na magsigao iti kanan na saan aya. Ala, wanon, mangantan. Imbag pa'y ka ni nanang. Nakalalailo ni tatang kang kuwana. Ngamsi ka, awan pa'y lalailwam mo. Di naksa ngamin ay ayatan. Ay naunay kan aya. Sigod mo't akastuyak saan aya. Apay di ka pala nairwam. Nala, mangantaki din. Talaga di ka makarik na. Nanyata mong isulatan. Amom lakay. Tunggal ipakita ken ni Santa nga anak ta dagiti irigregalom kanyak. Ken tunggal istorya iti kinalailom kanyak. Kasta unay apanagapal na sika. Okay. Anyat ko na ngay bakay. Sana all kung kunana Saan nga bin analailo jay manugang takin kuana. Kahit kasya siguro at talaga ti kinatao na Saan asyowe ako nada. Oh? Nga ta. Amagan mo't no, adda babae na. Iso asaan asweet ken ni Santa. Ha? Awan mat siguro. Jakpat yan nga agbabae ni Ramel. Nasingpet mo't na dyan ti kunak. Nga ta? Apay nga rod ngay asaan analailo ken ni Santa.
Di na pa'y kano ibagbagati, I love you, kan kwa na. Adda nga raw ti kakasta a tao. Saan da show eh. Naipaglakit din ta, showy ka, anya. Banag, apakaragsak launay. Feeling ko ngamin kat nakapat patagak launay kin kalakay. Ay, siyempre love na love ka nga ron. Bakit? Wow, I love you. I love you too, Narding lakay ko. Talaga ang madlaw no ipatpatag na ka ti asawam anya mare. Ah? Taapay mat, mare. Wala takasla ka na yun na blooming ka. Presko ka na yun tarupam. Kan na isampay. Kaduan mo't mare. Kasta talaga no, nadungo ti asawam. Ay, imbag man. Hangam siyak, Kasla ka aruban sa laangan, ti pangibilbilangan di asawak kanyak. Iliwag tinapalabas, no makitkitak ti kinalailo yokin ni pare. Iliwag ti panangibagbaga na iti. Nagpintas ka, bakit? I love you, bakit? Ay, nagsiksi ka, bakit? Kakasta ti bagbaga na kanya, kidi. Ang amitangay, nagangdod ka. Kung kuna na kidin. Anya? Ay, nagloko ba't tayo nga asawa mo? Ang awan nga ta, babae na, mare? Laklakayan na nagbabae pailaan. Ay, anya ta mo, mare? Ay, sus, awan lin na kayan iti dayta. Kat no adda pa'y agtawon iti 70 plus, kat agbabae pailaan. Asino kumamati mang patol kang kwanangay? Kasaan mo ta pensyonado? Awan mo makukwarta na. Ay, kapaliiwam laeng, amare. Taamangan no agbababae mo ten. Iso timam naiken ka. Ay, narigatan. Adamo ta kanayon ni Jay Balay. Saan mo ta rumrumwar? Sagpaminsan mo la rumwar no kwa. Papapanad na ngay, mare. Ijay ili no kas jay nga damapan nagatangan. Ne, mare, kita Amang no pagpampambar na lajay mapanagat-gatangan. Agam kinapudno na hadagayam sarsarakan na ijay ili at chicks na. Ha? Paliiwam jay asawa manak ko. Kastoy matlatim bagak ni Nana Maberta. Kanayon na ngamin nga istoryaan kanyak, anatamnay kanon nila kay na kenkwana. Awan kanulala ilwan na. Iso nga imbaga kapaliiwan na. Amangan no adakit di mo't chicks nan. Ha? Iso paliiwan mo't jay asawa manak ko. Amangan no adda babae na. Ina, urayak lang tibayo mo titiday ta nga ibagbagayo. Kasta ngamin, tidaduma alalaki. No saan daan nalailo iti asawa da? Sa bali, ti paglalailwan da. Kasta nga tangag paiso nanang? Jakbot kit di sigurado no adat chicks nila kay mo. Agam, paliiwom laeng anak ko. Awan kastay ag sigurado. Ibagamtag paiso kanya Kramel. Adda babae man niya. Anya ka din na itang ibagbagam santa. Anya babae nga ibagbagam mat. Inkarigatak to pa itinagaram kan kaiday. Mabainak nga agaram. Dahil nadulaki di agbabaeng. Awan iti panunot ko na ita. Ape nga ruda kasta ka. Kaslawan patagkukan ka nga asawam. Jak marik na napatagakan ka. Pati anibersaryo ta, di mo pa'y malagip. Pati Valentine's Day, di nakpay may kan matitisabong. Olay kan, aya. Anyat naknakan mo aya, takas tati ibagbagam. Saan ka matasigura kasta? Ada siguro sa bala pagpampanta siyam. Nakakita ka siguro ni ti kasukat ko, Ramil. Maturog takit din tani. Masapa ak pa'y ngagtrabaho inton bigat. Saan man atila pampanunutam? Tawan kinapudno dagitang atapam. Umyanak man pala dito balayo, tatang.
Nay, apayag. Nagapakayaw iti asawam. Saan mo kidi nga masurunak? Kumarkaro mo ti kinatamnay na kanyak. Ah, apay aya. Yap apal ko ngamin di asawak kada kayo. Nagdungo kayo kaninanang. Kanayon pe arigalwan nyo. Ngam di manugang nyo, uray na laylay la kumasabong di nakpay may kamot. Iso nga tapa ka di nakay ayatan. Nga amangan no da babae na. Ay, naanak ko. Saan nagpapada ng itilalaki? Adda siyo adamot saan? Basta, jak pa'y lagawin tatang. Apay, adaya pamanaknak mo nga adda babae di asawam. Awan matkit di ang madmadlaw ko nga ron. Ay, nadyak mamatay nga agbabae ni Ramel. Sigod sama takas dyan di ugali na. Basta, apalak launay ni nanang. Kas kumamot kada kayo ni Ramil. Unay ka nga tan na nakaragrag sakak no kasta tatang. Adda ka din ni Santa Nana? Adda. Di na kanu kayat ti agawin. Apay kanungay. Saan kami mat anagapa? Awan mo't madingay inaramid ko kinkwana. Anya ngawan? Kat no addan samot nga minin babaim. Ha? Ala, awan mo't ananang. Anya ko maaga po nga agbabae akngay. Kat ay ayat aklaunay ti anak yaw. Atapon ni Santa nga adda babaim. Tanag tamnay kamot nga minin kenkwana. Sigod matakas to'y ko nanang. Amo na mo't dayta. Lailwamot nga min maminsan Amom nga minan niya. No, malamlambing ti babae kay kayat ni dayta. Ha? Uraya sinumot siguro nga asawa no natamnay ti asawa na kenkwana talaga nga gatap. Nanang? Ti mula matultulad ni tatangyo. Naglailo kanya. Uray saan ko a birthday rigrigalwan nak. Itimtimplaan nak iti kapit. Igawan nak iti kanak. Masahyan nak pay no daduma. Nanang? No kayat mo nga agawid ni Santa Ijabalayo. Ay aywem. Lailwem. Sagutam iti sabong no kasapulan. Kasaritak man nga rod, nanang. Inka pa'y mangala iti irigalom kan kuana. Makisarita ka nga ima-ima. Awan Kasano ama ay ayom nga inukasta. Anyat gagaram Ramil. Umay kasukuno yung tagawid kan bakit. Sorry, no nyaman ti saan mo nagustuhan nga inararamid ko. Ikarik, ano niya ti kayat mo nga aramidag? Iso, ti masurot. Ewan gayam. Chocolate para kin ka, Santa, bakit? Ni, apay anyat naknakan mo. Alan, awata mo bakit? Tayo nangin at chocolate na ita. Agawid tan wine. Ta, nagluto akit tinaimas asidaan. Tayo paboritong asidaan tilinuto. I love you bakit? Ha? Agkan ka man. Kailiw ka. Ay, unay ka nagpintas nga asawa ko na ya. Di ka kadagpaspasog noon. Ay, ayatan kamot ka. Awan babaik. O ala, agawit tanwain. Nanang, at the good news ko kada kayo. Ay na, nagbalbaliwan ni Ramil. Talaga? Ay katmayat nga rod ano kasta anak ko. Sana na natamnaykin ka? Saan, nanang? Nagbalbaliw nga rodan. Nagbalina na sweet. Naglailon kanyak di manugang niyo. Aya! O di mayat no kasta. Awanan ti pagparpari ko taman ako. Anya din ang ikaw. Ni Ramel, 5 ilon kunam Santa. Wen tatang, kas kada kayo, tila mairigregalo na muton kanyak. Ay na makapayat nga rod. Ay sos, delikado na itan Santa. Ha? Agbababae lakit din, jay asawa. Ha? Anya? Ang babae nga. No kaano alim mailo, adda babae na. Uray agpinustata Santa. Adda babae di asawa no kasta ter aramidin na.
Iso nga agpaliiw ka anaimbag, anak ka. No kasta, adda babae narding. Awan, daya. Iyag mo na ita cellphone. eh. Hello, kunam. Apay nga... Hello, kunam. Hello. Hello, sweetheart. Ayan mo. Matuukan ako na mangururay kan ka dito'y hotel. Makitam, si kamot gayam ti adda babae na narding. Hoy, babae! Urayan nak tadata ti agsarap, Sa dino ti ayan mo, tao may ko ipagat-pagat tarupam! Hello! Hello! Ha! Maputing matlag kayam ti awan ng bain! Iyag mo ta cellphone ko bakit? Anya ka ka day. Saan ko ababahay na jay? Aglibak ka pailaan, ket naglawag lang nga rudo na sweetheart ti awag na ken ka. Ket hotel pa'y jay pagsarakan niyo. Apay, narding. Apay nga raramid ang tikas to'y. Kundi la ilo ka kanyak. Gampang kalub mo lagayam iti panagbababay tikas jay nga raramidam. Walang ka iti bain. Nana, gusto daytan. Pagsalitaan nyo na yung bagdayta. Sana kasta. Onya, kasjay ti kayat mo nga aramidak, bakit? Tikas iti naramid ni tatang? Nga agbalinak analailo kan managregalaw? Ngam itilikodan lay takad agbababae akayam? Ramil. Kasta una ya pa nang ipalastog ni nanang. Pasaray papaapalan na ka pa yun. Gapo iti kinasweet ni tatang ken ko na. Ngam agbababae mo't gayam. Wan nga ron. Ay, style na lagayam tikas jay. Tapno makaluban tar aramidan na. Iswasi ka, saan man atila apalam bakit? Noan niya ti kinataok, aklonam. Aw-awatan naklatan no sa anak asyawikin ka. Pasigod mo, takastoy ko, manipod nagasawa ta, saan? Wan matkit di Angam napuutam ka rin, anak babae ak. Saan pa, Ramil? Gapo, ta ay ayatin ka. Uray sa anak unay aswit, wano nalailo kan ka, ta saan ka anay nayunan kan isuksukat. Si kalatta ti kapatgan kan kakaiso na nga ipitpitik ti puso. Ay, agyaman nak nga rod alakay. Kut pasensyakan Ngala, awan kanyak na jayon. Basta na ito'y tilaglagi pamuan. I love you akanayon, bakit? I love you mo't akanayon lakay.